Am Studio 71 war nees en neie Vernissage, dës Kéier vum Isotic mat senger neier Ausstellung Random Dots. I'm Isotic and my. Ech sinn den Isotic a mäi Projet heescht Random Dots. Et ass eng Sammlung vu Gedankefragmenter, déi ech iwwer e puer Joer erstallt hunn. Wéi hues du mat Street Art ugefaangen? My first. Mäin éischte Kontakt mat Street Art hat ech eigentlech schonn, wéi ech ganz jonk war. Zu där Zäit kannt ech de Begrëff Street Art nach guer net, mee ech hunn einfach ugefaangen d'Zillen, déi vun den Diech erofgefall waren, opzerafen an se als Medium benotzt, fir op d'Maueren ze schreiwen. De gréissten Ënnerscheed ass also eigentlech just d'Material. Schonn deemools hat ech eppes ze soen an meng Wierker sinn ëmmer Gedanken, eng Idee oder eng Kritik, déi ech hunn. I already had something to say. Firwat hues du deng Ausstellung Random Dots genannt a wat ass d'Bedeitung dohannert? Because it's a digital. Als éischt emol well et eng digital Zeechnung ass. D'Punkte si ganz no un d'Pixel gebonnen a Punkte kënnen och Standpunkte sinn, also Perspektiven. Et ass en Zesummespill vu Perspektiven déi ech iwwer d'Zäit gesammelt hunn. Ass dat deng éischt Ausstellung? It's my. Et ass meng éischt Ausstellung zu Lëtzebuerg. Ech hunn zwar schonn aner Ausstellunge gemaach, och Street Art Festivaller, mee et ass meng éischt Vitrinn a meng éischt richteg Geleegenheet zënter ech viru 6 Joer zu Lëtzebuerg ukomm sinn. 6 years. Vu wou hues du deng Inspiratioun hiergeholl? I see art. Ech gesinn d'Konscht als e Mëttel fir meng Iddien auszedrécken an och fir Déng ze hannerfroen. Et ass fir mech eng Aart a Weis, mech selwer, meng Gedanken an meng Perspektiv op Saachen auszedrécken, déi a mengem Kapp entstane sinn an déi ech a Fro gestallt hunn. Dat ass eigentlech meng Geschicht. Si baséiert sech op deem wat ech denken an dat ass d'Iddi hannert all Wierk dat ech maachen oder gemaach hunn. And have done. Wéi gesäit de Prozess hannert der Entstehung vu sou Konschtwierker aus? The most important is finding a way to express your thought in in a vision, in something that you can visualize. Dat Wichtegst ass e Wee ze fanne fir Gedanke visuell auszedrécken. Eppes wat een sech virstelle kann an och verstoen. D'Konzept ze entwéckelen a sech virzestellen, wéi een et ëmsetze kann, ass fir mech de schwieregsten, mee gläichzäiteg och de wichtegste Schrëtt am ganze Prozess. Duerno hëlt een de Bläistëft a mécht e puer Skizzen. A fir dës speziell Ausstellung hëlt een déi Skizz a kann se mat de Mëttel, déi haut zur Verfügung stinn, relativ einfach an eppes transforméieren, wat genee deem entsprécht, wat ee wëll ëmsetzen. Et ass fir d'éischt dat ech probéiert hunn Midjourney ze benotzen, mee et gouf net direkt vun der AI generéiert. Ech hu meng Skizz op Pabeier geholl a se dono op Midjourney stiliséiert. No där Etapp hunn ech Mëttel wéi Procreate, Illustrator an Photoshop benotzt fir Korrekturen ze maachen, Saachen z'änneren an de Fichier ze erstellen. Awer zum Schluss, wann ee wierklech eppes kreéiere wëll wat genau deem entsprécht wat een am Kapp huet, dann kann dat vill Zäit huelen an dobäi entsteet och e Gefill vu Kollaboratioun, amplaz dat et e renge Solo-Konschtprojet ass. What you thought before, it can take a lot of time.